Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ифтонг сты сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Зӕронд хиды арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Патриотикон хъомылады егъау нысаниуӕг хистӕркъласонтӕ базонгӕ сты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды куыстимӕ. Проблемӕ зындгонд у ӕмӕ йыл куыст цӕуы. Водоканалы кусджытӕ аиуварс кӕндзысты централон уынгыл доны хӕтӕлы авари. Нӕ республикӕйы делегаци президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райсдзӕн Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизыл ӕртын азы сыххӕсты боны цытӕн мадзӕлтты. Балцы фӕлгӕтты ма фембӕлдзысты дыууӕ паддзахады сӕргълӕуджытӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды ма сты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар, хъахъхъӕнынады министр Марат Павлов ӕмӕ президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Проблемӕ иуварс ӕрцыд ӕмӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджытӕ та ногӕй ӕрӕвнӕлдтой зӕронд хиды арӕзтадмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрмагонд техникӕ самал кӕныны фӕстиуӕгӕн фӕрӕвдздӕр уыдзысты куыстыты темптӕ ӕмӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт хид эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидӕн аз. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. 13 коммунары уӕнгыл зӕронд хиды арӕзтад рӕстӕгмӕ ӕрлӕууыд бырау кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ сӕм кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй. Ныр объектмӕ ӕрластой сӕрмагонд ифтонггарз ӕмӕ та хидаразджытӕ ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Кӕсы буровой ӕрластам иу ӕртӕ хатты уӕззаудӕр, кӕсӕджы куыста уымӕй ӕртӕ хатты тыхджындӕр. Раздӕр иу свайайыл иу бахъуыдысты дыууӕ къуыри, ерын та йыл бахъӕуын байдайынц дыууӕ бон. Дыууӕ бонмӕ сырӕзын байдайы иу свайа, мӕнӕн ӕдӕппӕт сты неполный 50, 48 свайы сты иуыл иумӕ, мӕджы абоны онг ис арӕзт зӕронд буровойджы сарӕзта 13, нӕуӕг та кусы мӕнӕ Ровно дӕр дыууӕ къуыримӕ, дыууӕ къуырийы мидӕг сарӕзта ерын уже фондз бон, дыууӕ боны енджы, дыууӕ бонмӕ енджы иу свайа. Иннӕ куыстытӕ иууылдӕр у нӕ бон саразын нӕхи тыхтӕй. Иннӕ куыстыты фаг республикӕйы техникӕ фаг ис, дорожниктӕм сӕхимӕ дӕр сты уыцы техникӕтӕ, мӕнӕн ницы препятствие нал уыди. Арӕзтады министр Елдзарты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ зын самалгӕнӕн кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ дзӕвгар рӕстӕг арӕзтады процесс ӕрурӕд ӕрцыд. Ахӕм быраугӕнӕн техникӕ Цӕгат Кавказы бирӕ нӕй ӕмӕ се ппӕт дӕр кусынц объектты, фӕлӕ сын сӕрмагонд арӕзтадон компанийӕ быраугӕнӕн техникӕ арендӕйы райсын куы бантыст, уӕд та техникӕйы гуырахст фадат нӕ дӕтта уый республикӕмӕ ӕрласынӕн. Уымӕ гӕсгӕ бахъуыд йӕ райхалын ӕмӕ афтӕмӕй бынатмӕ ӕрласын. С перевозкой изначально у нас были трудности. С документами трудности. Это все оформлялось через Москву. Он не габарит. Техника весит свыше 120 тонн. И были проблемы с оформлением документов. Не каждая машина сюда ее пригонит, поэтому надолго затянулась наша перевозка. Постепенно оформили документы несколько раз, переоформляли. В итоге получилось. С Божьей помощью, как говорится, приехали. Арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ быраугӕнӕн техникӕ самал кӕныны фӕстиуӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕцырддӕр уыдзысты куыстыты темптӕ дӕр. Арӕзтады министрады зӕронд техникӕ та дзуапп нӕ дӕтты ӕмбӕлон домӕнтӕм, ӕгӕр лӕмӕгъ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Ныры домӕнтӕм дзуапп чи дӕтты, ахӕм быраугӕнӕн ифтонгады дуртӕ бырау кӕнынмӕ ӕрывнӕлдта дыууӕ къуырийы размӕ. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕн сӕ бон ссис куыстытӕй дзӕвгар сыххӕст кӕнын. Бырау кӕнынимӕ баст куыстытӕ сӕ хъуыдыйы сфӕуын дыууӕ мӕймӕ. Уый фӕстӕ та арӕзтадон куыстытӕм ӕрывналдзысты фӕндагон специалисттӕ, арӕзт ӕрцӕудзысты хиды ӕфсӕнбетонон уӕладзӕнтӕ ӕмӕ быцӕуон систӕ. Дорожниктӕ сты ацы объектыл ногенподряд ӕмӕ иууылдӕр сты уыдон аразинаг, фӕлӕ свайаты фӕстӕ дарддӕр цӕуынц бетонный култӕ, ӕртӕ опора хъуамӕ уой, ус ӕртӕ опорайыл сывӕрдзысты балкъатӕ, балкъатӕ сын уже сты лхӕд, уже сӕ ластой, сты в зоне досягаемости сты, куыддӕр сӕттӕ уой опоратӕ, афтӕ сӕ баласдзысты ӕмӕ уже сустановкӕ кӕндзысты. Мах сроктӕм гӕсгӕ азы кӕронмӕ хъуамӕ уой балкъатӕ ӕвӕрд, гӕнӕнимӕ дорожниктӕ гыццыл фӕраздӕр уой, сӕ кӕд буровой йӕ рӕстӕгыл куыд куса, афтӕ куса. Уӕд ӕвӕццӕгӕн иу дыууӕ-ӕртӕ къуыри раздӕр фӕуыдзысты дорожниктӕ дӕр ассынц. Хиды куыстытӕ иуылдӕр ссӕуынц зымӕгон рӕстӕджы, уымӕн ӕмӕ дон усафон вӕййын байдайы гыццыл. Фӕлӕ уӕлӕмӕ куы схизой, уӕд сӕ уже погода нал хъыгдарджени, дон бӕрзонд ӕви гыццыл, уӕд сӕ ӕрдз бауаза, къӕвда ма уарӕд, уеддӕмӕ дарддӕр сӕ куыстытӕ кӕнджысты. Арӕзтады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ног хид эксплуатацимӕ раттын фӕнд кӕнынц 2004 азы фӕззӕджы. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Плиты Феликсы чызг Агуындӕ. Куыд ӕмӕ цы уавӕрты архайынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ, уымӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрд горӕты хицӕн скъолаты хистӕркъласонтӕм. Экскурсийы рӕстӕджы ахуырдзаутӕ не мбӕхстой сӕ тӕлмӕнтӕ, уый фӕстӕ та систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ хорзырдӕм ӕндавынц сывӕллӕтты патриотикон хъомыладыл. Фарастӕм, иуӕндӕсӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм скъолаты хистӕркъласонтӕ бабӕрӕг кодтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд цы бынаты сты, уый. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕхи бафӕндыд ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕхи цӕстӕй фенын, нӕ сабырад хъахъхъӕнджытӕ куыд цӕрынц, феной сын сӕ техникӕ ӕмӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ. Экскурси райдыдта номарӕн фӕйнӕгӕй. Ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой, къорды хӕстонтӕй нӕ фидӕны сӕрвӕлтау сӕ сӕртӕ нывондӕн чи ӕрхаста, уыцы хъайтарты хъӕбатырдзинадыл. Афтӕ ма сын радзырдтой къорды сырӕзт ӕмӕ рацӕугӕ кадджын фӕндагы тыххӕй. Шатхӕрсыд юмоновост, мелисон кодта, мӕнӕ мидӕггагон знаг схонӕм, мидӕггагон знаг сты, уыдон сты мӕнӕ преступный схончӕуы. Абырджыты адӕмӕн сын тӕригъӕд цъус фаг нӕ уыди, ноджы сын уыдон кӕй давгӕ кодтой, кӕмӕй давгӕ кодтой, кӕмӕй исгӕ кодтой. Сӕ цӕмӕдисы мӕгуыр сӕ къухы суыди уыдон дӕр. Значит, 91 годы сарӕзтой уыдыстӕр 13 лӕгӕй мастер. Сами фыццаг уыдыстӕр 13 лӕгӕй решение рахастой, сарӕзтой ОМОН-ы. Уый фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕн равдыстой алыхуызон ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сын радзырдтой сӕ нысаниуӕджы тыххӕй, кӕд сӕ спайда кӕнынц ӕмӕ семӕ раст архайын куыд хъӕуы, уый фӕдыл. Равдыстой ма сын ӕфсӕддон техникӕ дӕр. Куыд кӕсӕм, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг интерес тынг мигӕнӕнтимӕ кусынӕй. Чи зоны, чидӕр алаздӕр нӕм сӕмбӕлдӕн, алаздӕр вӕмбӕлдӕн. Значит, чи зоны, сомбоны чидӕр йӕ фӕндаг нӕ ссара именно ахӕм куысты. Уже сӕм кӕсӕм, уже стыр лӕппуйы дӕсты. Боргӕдӕн сты. Фӕстӕм уже хъуыды кӕнӕт, аудӕттӕ йӕ фӕндаг хъуыдыджын сты. Сывӕллӕттимӕ уыдысты ӕфсӕддон цӕттӕдзинады ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ хорзӕрдӕм ӕндавынц сывӕллӕтты патриотон хъомыладыл. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ алы хатт дӕр хайад райсынц райзӕрдӕйӕ ӕмӕ баззайынц райгондӕй. Нахарагасабына сызгун вамбайда куд шемедиса аршида чорхоент лозунгасты ОМОН-ы историяимӕ куыд сырӕзти, чи сарӕзта, шы пайда нын уырын такта уымӕн Хуссар Ирыстонмӕ раздӕр пайда уыди. Уымӕн ӕмӕ уӕззау рӕстӕджыты куы уыди, уӕд ОМОН-ы куысты сӕхи равдыстой тынг хъӕбатырӕй, бирӕтӕ дзы агъуыдысты, хъыгагӕн, бирӕтӕ та мӕнӕ абон дӕр сӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕнынц. Сывӕллӕттӕ дӕр не мбӕхстой сӕ зӕрдӕйы равг. Уыдон фӕндыд алы ӕхсӕнгарзы тыххӕй дӕр фылдӕр базонын ӕмӕ дис кодтой, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕм ахӕм бирӕ хуыз ӕхсӕнгӕрзтӕ ис, ууыл. Фыццаг бастта мӕнӕ ахӕм хорз бынатмӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ фӕцыди, йӕ историон кӕрӕзырдтой, чи йӕ сарӕзта, чи йӕ самадта йӕхи къухтӕй. Мӕнӕн йӕ трагический сторона дӕр разырдтой, алцыдӕр бамбарын нын кодтой, мӕ техникӕ дӕр алцыдӕр. Кӕддӕрты фӕндонӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕн дӕр тынг фӕндид. Хъӕуы ахӕм дзӕбӕх професси. Чызджыты та фылдӕр цымыдис кодтой сӕрмагонд сахуыргонд цуанонтӕм. Федтон бирӕхуызон мигӕнӕнтӕ, сахуыр нӕ кодтой, сӕ разборка, сӕ халын нӕ сахуыр кодтой. Куыйтӕ дӕр ис, тынг зӕнджын куыйтӕ сты. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырдзаутӕ экскурсийы рӕстӕджы систой зӕрдылдарӕн къамтӕ дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ бахастой фӕндон, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бацӕттӕ ӕрцӕуа сӕрмагонд программӕ, кӕцыйы рӕстӕджы сын равдисдзысты фыдгӕнӕджы ӕрцахсыны рӕстӕджы куыд фӕархайынц ӕмӕ тӕссаг уавӕрты куыд тох кӕнынц, уый. Четкъоты Регинӕ, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс азты стыр куыст бакӕнын, сӕйраг донуадзӕныл арӕзтадон куыстытӕ сӕххӕст кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ разы ӕрӕвӕрдта Водоканалы къухдариуӕгад. Фӕлӕ уал нырма хицӕн уынгтыл канализаци ӕмӕ доны хӕтӕлтыл ӕрцӕугӕ аваритӕ тыхстдзинад сӕвзӕрын кӕнынц цӕрджытӕм. Афтӕ у ныр дӕр Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Советон уынг кӕм иу кӕнынц, уым. Авари куыд иуварс ӕрцӕудзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы сӕйраг уынгтӕй сӕ иуы нуазыны доны хӕтӕлыл ӕрцыд авари. Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Советон уынг кӕм иу кӕнынц, уыцы бынаты. Ныр 10 боны дӕргъы хӕрдмӕ абузы нуазыны дон ӕмӕ ацы хъуыддаг тыхсын кӕны цӕрджыты. Водоканалы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хорз зонынц ацы проблемӕ ӕмӕ йӕ рӕхджы аиуварс кӕндзысты. Исправлять, ну, то есть выкачали колодец, увидели то, что пропускает фитинг электросварная муфта нестандартного диаметра. Все такие фитинги, муфты, трубы идут под заказ. То есть завод-изготовителю отправляется заявка, соответственно, он начинает тебя изготавливать данный фитинг. Материал у нас уже заказан, все проплачено. То есть мы ждем только поставки оборудования, ну, запчастей, и в течение 3 дней, сегодня я разговаривал с заводом, они нам гарантируют, что те материалы, которые заказаны, доведут до нас. Горӕты доны хӕдзарад кӕд архайы йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕныныл, уӕддӕр бирӕ уынгтыл доны хӕтӕлтӕ сихсыдысты ӕмӕ сыл рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрцӕуы аваритӕ. Сиукъаты Иван банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы проблемӕмӕ куыстуаты рдыгӕй ӕздӕхт цӕуы лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ тыхст сахаты аварийы бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацӕуы аварийон бригадӕ. Каждый день у нас по сетям водоснабжения и водоотведения устраняется как минимум 5 аварий. Это минимум. И каждый день мы ведем эту работу. Приносим свои изменения, конечно, во время устранения аварии мы отключаем людей от воды, но другого выхода нету, надо запаять, то есть с водой мы его никак не запаяем. Все остальные проблемы у нас аварийная служба каждый день работает, включая субботу. В воскресенье единственный их выходной. Цхинвалы цӕрджыты нуазыны донӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ сифтонг кӕныныл куыст цӕуы ӕппынӕдзухӕй. Нӕ зӕрды ис ӕввахс азты дӕр стыр куыст бакӕнын. Сӕйраг донуадзӕныл арӕзтадон куыстытӕ сыххӕст кӕнын, банысан кодта Сиукъаты Иван. В ближайшие 3 года у нас тоже будут вестись работы по реконструкцию головных водозаборных сооружений и дискового водовода. Что там предполагается? Там предполагается работы по замену аварийных участков. Там 12 участков всего выявлено аварийных участков. Вот эти 12 участков будет, наверное, меняться. Головные водозаборные сооружения, основные, будут проводиться реконструкция. Вспомогательные водозаборные сооружения, они тоже будут подлежать реконструкции. Будут добавляться новые источники, чтобы суммарный дебит воды увеличиться на 16 тысяч кубов. Водоканал ма фӕнд кӕны зӕронд хлорадон бӕстыхай сцалцӕг кӕнын ӕмӕ дзы ног электролизон ифтонгад сӕвӕрын. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн доны ифтонгады гъӕд фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Адӕмон сфӕлдыстадон центр республикӕйы культурӕйы министрадимӕ иумӕ ӕстӕм октябры уадзы эстрадон зарды конкурс «Ирыстоны хъӕлӕстӕ» ӕмӕ сын сӕ арӕхстдзинадӕн аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд жюри. Конкурсы хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у боны 2 сахатыл ӕрбацӕуой горӕты культурӕйы хӕдзармӕ. У нас в нашем фестивале, конкурсе принимают участие отделение культуры Джавского района. Они представляют своих представителей Ленингорского района, Знаурского и управление культуры города. Мы надеемся, что у нас пройдет этот конкурс на высшем уровне. Мы сейчас ждем еще заявки от представителей Цхинвальского района. Думаем, что будет интересно всем посмотреть, послушать, потому что это результат работы на месте всех отделов культуры нашей республики. Фӕуазӕг нӕм сты хъӕздыг программӕимӕ. Проект «Синтез искусства» фӕлгӕтты Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд концерт. Ӕвзонг музыканттӕ сыхӕс кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг композиторты уацмыстӕ ӕмӕ ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон балӕвар кодтой аивадуарзджытӕн. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕмӕ ирд ӕмӕ аив концертон программӕимӕ ӕрцыдысты курдиатджын музыкант, дирижер, Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерийы номыл Цӕгат Ирыстон-Аланийы аивӕдты колледжы ирон ӕмӕ уӕрӕсаг адӕмон инструментты ансамблтӕ. Ӕвзонг музыканттӕ сӕххӕст кодтой алыхуызон уацмыстӕ. Оркестрты сконды ис 40 адӕймаджы. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой сӕ арӕхстдзинадӕй. Ацагътой куыд ирон фӕндыр, афтӕ уадындз, домра ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл. Проект «Синтез искусств» организован при поддержке Министерства культуры Российской Федерации и организован Североосетинским региональным отделением Российского фольклорного союза. В нашей программе мастер-классы, творческие встречи, концерты. Залы айхъуыстысты зынгӕ композитортӕ Гӕздӕнты Булат, Мыстулаты Иринӕ, музыкант Дзуццаты Сосланы ӕмӕ ӕндӕрты уацмыстӕ. Оркестры уӕнгтӕ сыххӕст кодтой барӕджы цагъд ӕмӕ цалдӕр хуызы хонгӕ кафты цӕгъдтытӕ. Уӕрӕсаг уацмыстӕй та Метель, Карнавал животных ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы музыкалон ахуыргӕнӕндоныл цӕуы фӕндзай азӕй фылдӕр ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ йе сконд ивы. Ныр дӕр оркестры сты хицӕн хайӕдты студенттӕ. Бихолаты Чермен у ацы уагдоны студент ӕмӕ фондз азы цӕгъды оркестры Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд дыккаг хатт. Адӕм чи сты, уӕдӕм уыдон тынг ӕхсызгонӕй нӕ сымбӕлдыстӕм сыл ӕмӕ нӕ рӕсугъдӕй ӕрбакодтой сӕ ацы рӕсугъд залмӕ. Ӕмӕ абон мах цагътам нӕ къордӕй, ирон адӕмон инструментты къордӕй цагътам алыхуызон цӕгъдтытӕ. Фыццаг цагътон иу инструментыл, ныртӕккӕ та цӕгъдын уадындзы. Ацы дыууӕ оркестры та нӕм ноджы фӕхъӕздыгдӕргонд программӕимӕ ӕрцӕудзысты ноябры мӕйы. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фарастӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ-асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕ-асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 18 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ-асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ-асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.